Rimchaksoa pilakkon changsa angni gitalgipa ia video YouTube channel-ona. Degimna na·simang nisoenga Jakro Official YouTube channel-ko. Da·alni video na·song nisona gita man·gen. Angni gitchambegipa video Guwahati chibriango chingni vlog video shoot ka·gipa ong·a. Uno mitam video tarina changja, video maikai agangenikoba agana uijamo. Beben da·oba changade ong·ja, indiba da·o aganana bateba, da·o aganana bateba agana changkuja aro uno mitam mai dakgipa mobile-ko jakkalamo. Bilongen mobile-ba namjabea. Ua mobile changa video shoot ka·a. Degimna da·o an·ching somoiko bel·bele re·tamjana, joljol na·song baksa apsan jinma an·ching video-ko niangnamo. Oho, oho, oho. Sengbo dikdiksamo. Ian video a·bachengenga, start ong·enga. Volume quantity komiatna, volume jang dingke. Ian chinga ino Guwahati re·angmite ong·a. Chinga sakgni degimna chinga mai bostukon ra·na re·angachim kuda name gisik ra·chengaha. Indiba ia video ga·subegipa video ong·jagenchim ong·a, ia video-ko delete ka·na siktaijama namo. Na·simang an·tangni photo gitcham ba video gitchamako nipile nibo. Beben ga·sujagenchim ong·ba namjagenchim ong·ba an·ching nipileba sakgipade kusinirangko man·a ba ka·denge ronaba sikamo. Uni gimin anga ia video-ko delete ka·na sikja, beben ia video ga·subegipa aro nambegipa video-de ong·ja. Da·osa Guwahati sokaha, degimna ino Fancy Bazar napna skang biap chonbea donga. Park, iachi napna am·enga, na·songba hai niatnamo an·ching mai jao park-ko mo. Jaichi chinga napna am·enga, na·songba Redmi 6 mobile-ko jakkalata. Front camera 5 megapixel chisan anga ia video-ko shoot ka·a, front camera 5 megapixel san. Ia chinga video shoot ka·a. Video-ko stable mo, maina ua mobile-o electronic image stabilization dongja. Ina video bilong stable ong·ja. Ua video ga·subegipade video ong·ja. Indiba anga delete ka·na gita sikja, maina iako nipileba sakgipade ka·denge rona ba an·tangni batanggimin sal somoirangko mo nipilatenba kusi ong·a. An·ching park ka·jole niaha. Biapni bimingkode an·ching ia Fancy Bazar napna skang. Anga park ka·na donggipa chirikam donga. An·ching basakba re·baode na·songba Degimna original video link-ko description-o on·gen. Na·song nina sikgenchim ong·ode re·ange nina gita man·gen. Matchurangko mesokero mo. Changchang mama idea dongjok ning somoi. Maike vlog video-na video-ko shoot ka·na nanga. Maike video tarigen ja·mano, maidakemna video-ko edit ka·gen, uarangkoba ma·sijamo. Skatang video shoot ka·gen, video edit ka·gen, KineMaster-o ra·baemna ja·mano upload ka·gen, uat girak miting somoisan ong·aia. Indiba iako bilong delete ka·na sikjamo, mainan gisik ra·na krabegipa somoirang ong·ani gimin anga iako delete ka·na sikja. Basakobade iarangko nipilemna gisiko ka·dingsmite rona gitaba man·amo. An·ching park ka·jole nina. Senga! Jabo, jabo. Photo session. Ini bia photo ka·na sa post ka·e nia chumo nom. Video ka. Ian angkoba apsan dakskaia mo. Angaba ino photo ka·na sagani chim, indiba angkoba video ka·skaia. Anga ia video-ko delete ka·teljamo. Ben gitcham video ga·suja namjagenchim ong·oba. Basakba anga nipilemna ka·denge rona gita man·a, uni gimin ia video-ko anga delete ka·teljaha. Donai amo. Tadi park-ko chinga nape romanjok, tadi Fancy Bazar re·ang napmeha, Fancy Bazar. Bilsigni ba bilsigittam ba bilsibri. Una skang upload ka·gipa video ong·a, bilsigni ba bilsigittam skang upload ka·gipa. Bilsigittamrangna skang upload ka·gipa video ong·a, ian angni upload ka·gipa. Ia video-rangko upload ka·e romato anga channel monetization ramako video shoot ka·gen, upload ka·gen, dake romato somoi ong·amo. Acha, Paltan Bazar. Fancy, Fancy. Bazarni bimingko name agana chang·a. Ini bostu ge ang niatna gita man·gen. Cha·ani palgiparang donga ino. Unimitingo anga bilongen vlog video shoot ka·na gong·achim, bachiba re·angode anga ukon video cancel-na gong·mitingsa. Tade chinga rickshaw gadiming Fancy Bazaroni Paltan Bazarona re·angenga. Basakba re·baode na·songba rickshaw gadimbo, rickshaw gadina sokma. Are, Guwahati re·bajakone rickshaw gadina charge ka·sokna, Paltan gadina rickshaw. An·sengbea ua somoirango. Da·oba an·seng, an·sengjapja. Ego sokma, sakgitcham ong·gipa re·bong ong·ai bisongde. Rongja, rongja. Basakba re·baode na·songba gadobo. Neng·aba neng·a ia somoirango, mane rongram tingting ine rongbokpila gimik roma. Nagim attamosa ian walo 9 bajio night bus-o gatdoe re·baa. Da·o chinga ino ISBT-ona re·angpilengaha. Da·o na·song nikenga rickshaw-o gatdoe re·angenga tong·saona. Nagim ia tong·saoni chinga taxi-o re·anga ISBT-ona. An·ching video-ko on·tisa forward ka·chole niatainaso. Ia chinga iano bilongen a·rakjok, dinga chakna man·ja, degimna ianora mai dakmiting somoina. Chinga ianora ua train-na rama watmiting somoi ong·amo. Uno miting cha bilongen somoi sengaha, tang tang batpile uni saloba somoi sengna nanga. Ina skangrangba uni ja·manrang dike dakpile sengna nangoba rute sengna nangjachim. Bilongen rute senga a·rakpilaha. Video-ko on·tisa forward ka·chole niataina an·ching. Nibomo. Ia train re·angengaha. Ia train-ko rama watna sengmiting dakpile chinga somoi sengna nanga, somoi re·ataha. Adha ghanta batpila nibo wal·chippilaha. Da·ison na·song ua sengmiting somoi nikenga chimamo. Da·o, porosrangde ka·mana jom attam ia. Nibo walpilaha. Pangsangsa nakalakon ka·chimamo da·o sengmiting somoio. Da walpilaha nibo. Bilongen an·sengbea, an·tang gitcham video ba photo-rangko na·simangba nibo maidake nikamo. Da·o nipile roatenga, uako na·song baksa mesokatasa ong·aenga. Forward ka·chole nina, na·song chu·ong video-ko bon·e nameba nina sikenchim ong·ode anga original video link description-o on·gen. Na·song re·ange nibo. Ia chinga da·ode ISBT-ona re·baengaha. Taxi-o chinga sakgni re·bamiting somoi ong·aia. Somoi da 6:30 ong·aha. 6:30. Ia chinga ISBT-ona sokba. Jedakode chinga seng·e nangsokenna. Night bus-o neng·take ba somoiko sengna gita, re·chakatani somoiko sengna gita chinga advance ong·na sokbaha. Ia ISBT nika sokdaode anga gisik ra·kenga somoiko. Aro nikpilemna train gisik ra·na. Video na·song nikna gita man·enga, video-de ianon bon·aigenok sakantikon nianina mitelbea bye namo. Maiken gen, changcha uno miting maike bon·atna, maike aganna. Na·simang mikkangchi aro dingtang dingtang video-rangko nisokna sikenchimode channel-ko subscribe ka·e donate gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitelbea.